tenanan iku. Iku ngene, ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Kala dawuh sapa aliyun karramallahu wajhah, la ibadata katafakuri. La ibadata ora ana ibadah iku wujud, mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kok dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawuh sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawuh al fikratu utai mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati faida dapat mongko nalikane ilang apa fikrah fala yudoata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe kalep wa fil khabar ani kok tetep dalam hadis dene dawuh tafakkuru saaten utai mikir sak mongso iki saiki manani sak jam tenan bu ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkuru saaten ten mikir sak napa mongso aneh-aneh biasa. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Suwida taun. Oke kalau warai carane mikir. Jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Suwida taun. Sesaat itu ndak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ayat tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratul maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat iku khairun wa apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah 5 krana perkara ya tarot tabukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus nyatan kula terangno nggih. Dadi kula para pangeran sedanten, ulama para pangeran niku nomor 1 baru kae mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tak utangnya akeh ibadah jas terus. Soale kalah nang ibadah sampean. Jadi mikir itu gini gitu. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim. Falola ing kuntum ghairu madinin tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan. Bayo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya. Pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Iku Quran nak gojlok manusia seperti falaula ing kuntum khairu madinin tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Iki kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem memang Allah nggih nyamuk. Nyamuk iku wis cilik jadi organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Jadi nyamuk tok wis cilik. Iki duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku jadi kuman. Terus pangeran oleh nggih kuman niku piye cara? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya lebih swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Makanya wong jenis ini nak jadi wali tak lorot. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kau ibadah ratusan tahun mau kepingin lebih swarga, itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga.
Artinya pas ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya aku wis melarat, bojo kula elek. Kelonane ra enak kan. Mulane kula nang bus warga ben didajari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Terus ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah, kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contohnya kiki ini Wihanan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nggak saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun bro. Pasti kalau sufi itu apa anak Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyorok ya. Ya kapan awal tak duwe Mustafa. Aduh mata nawang. Ini min asrotis sa'ah, no? Alamat ya pak? Coba. Naruhnya sebeling, raine beling pantas gue. Jadi spin gue, pengiran jurah kalem rahmatnya, mus tenang ya kak bobo. Gue tak lapor no, sebutin apa gusti di sini. Suka geboten, kiai geboten, pokoknya. Dia cilik ulorol, tetap kudu jogo penampilan, rezeki rapati akal. Lara-larane kiai dia cilik, tetap kudu soleh, rezeki rapati. Lancar, suara. Ketika gede enak rezekinya akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuh Bapak. Termasuk dari Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya. Itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol ini. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul, ya gak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul, pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucuk untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini gak jenis wali betul, malah aku mau luhur. Tamunya akeh aku, pengaruhnya akeh aku, apa-apa. Bagaimana calonan presiden, ya kagian. Kan kejugeman wali ulama, ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-Baitan Yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjak asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali, dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dungane mandi, orang sowan ben dadi DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok.
Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Tak lawan tenan. Indonesia ini ku agak orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nah wali betul pasti risih. Kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu di syariat. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbak saya memang misanan sama mbak saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zufiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dah kepali paling wong sowan gowo gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Oh, kowe salam template kan kurang ajar. Salam template nek 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Islam bis swarga 1 juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya saudara. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, pasti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Lalu kalau niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi menang karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai caranya ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun dituwil pun ana dering apa HP golek HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku badan. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutada ta khubar, tapi macane bener. Ah jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tawanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhar. Sifate alhamdu mil samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa milul ardi rafa karena ataf, wa milul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat orang Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih mereka rofa nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak sholat duduk guru ni. Nak ngaji ni musola bersalah jadi saya duduk. Jajal lah weh. Rabbana lakal hamdu mil isam. Peplok milu. Mesti kue ker guru ni dia rara nakune. Guru ni ku yora iso tapi anut. Gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina ada bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabira yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai ciri apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi yo bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayuhan nabiyu munada mufrad, ayuhan nabiyu rofa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase idhofah mesti jar. Jajal misalnya ke zaman kecil salah wa rahmatullahi wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan.
Ya ora ora nak butuh villager gurune ya ora. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya? Wong paling goblok wis pinter iku. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan dilatih. Yo nak ngantem ngene jeng yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jam 3 dipraktek nonton. Antem pertama nih jam 3 wis bener kan. Sampeyan ora kaji dunia nyuwun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Setan dan dolar. Wah senengan deh. Itu jelas nih takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detik. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Iku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan godho muga-muga lali jebule go cadangan. Oh, pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule go apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan salah. Lha kok bolak-balik haji, tawaf, jare ketua apa? Regune. Iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene iku jare lagi ping 6 bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir jek 6 jek 7 wis pokoke akhire rombongan mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibuka napa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempiran iku batinku aku sama ngalim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Tak kok Pak, iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cawe wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi. Wah, mateno. Dadi karet versus doa. Wah, mateno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Pak, wong kula melok." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara kene ndi wong alim tetep ketara. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak wong terserah jenengan." Ya anut aku ya anut kon milih alakol apa? 6 apa 7 ya milih. 6 tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, balik bisa dikasih. Atine setan itu gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tak. Akhirnya saya mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lemper langsung pisan. Yo kita. Bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nah ngono iku ya Gus bahaya lempiran. Bahaya nek misale ke susu buka terus telu be. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, waktu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan.
Watu pitu seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora. Balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku ora diarani salat rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nek diarani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman naras sayon bayar. Wong Indonesia barani salat rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu kajine bener nek salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat. Wong rasa rapopo ora bayar ae. Tapi nek haji bayar. Mana apa salat itu perlu bayar. Ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe kabeh utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya iya, dan mutawif itu kan karena sering ya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono Pak. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan wong tahu mutawif tak takoki tapi rahasia tapi tak omong. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan sudah lucu. Gak Gus gak kaji, kuwi ritual. Tak tahu kena apa ora kaji. Kok wesel lho Gus nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau terus wesel sabun. Tapi ini rahasia tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jamnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kewesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong. Lakuannya ngono maksudnya itu angel teman terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu. Saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak buat takoi ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 ben 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo rokabah nang ya Allah, wis aku ora roh ben 6 7 iku. Moe menang kalah nangis rokabah nangis malah repot meneh gak jawangi wae. Menangis utange mbok titusane ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya. Saya itu sampai bosan orang takok haji karena saking tapi ya senang loh tetap senang karena itu ilmu karena terus gitu hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponaan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Suwangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Ora ono kaji lomo kok Indonesia terus diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya grono wong aneh-aneh, jangan-jangan Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikira real lho. Iya gue Indonesia dok. Ngejos wae napa?
Jadi masya Allah tenan. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detek. Wis kok latihan militer tenan detek ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijri Ismail. Oh itu nggak ada yang salah, laki-laki orang Indonesia nggak ada yang salah. Buat sedetail-detailnya. Wes mutawifi nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ya, sholat ayo, haram bayar sembrono ya. Ya ini, jadi maknanya mikir, nggak ada orang sebaik ulama. Maknanya Dawi Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Maknanya pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu, wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syabdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa, nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umatnya darani sholatine Mekah, itu iso jadi wali. Wah rugen itu tak kok pinggir segoro, terus keluna juga tegesan, terus muni itu ngajine beda berhidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa pacar wali? Wali kok meneng parang. Tapi nak jare sing percaya, orang Nabi Khidir kan senane pikir skoro, semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya gua anu tekbir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di barang kritis, misalnya Mustafa milihnya barang kritis, rawong buka aurat, dikandani, Bu, niki hisabe berat, diklambeni lah, diwarai cara ibadah, syukur-syukur belum diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ini sok apa? Ini ulama apa? Ayo milih jadi ulama atau jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilihan ora tetap rakasil. Bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh. Mulane kula nuwun wong aku jeling betul dhewe Bapak. Wong terkenal jadi wali, terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya. Gus kula batu khataman ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau ihya dengar penjenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalau minta 10 juta, dungane bangga. Yo Masya Allah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syabdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syabdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Termasuk Syabdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bar keman pitik mulai. Wah iku. Entuk dia orang mulai terus mulai ora ngono iku. Syabdul Qadir ora men manakipan wae. Syabdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah deh ini salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah. Wong sedina iku sinau
Nah, tadi harus tasrifan. Istafala yastafilu istifala. Di sini musuh. Ayo fa'ala yafilu tafila. Nah, afala yafilu. Alan sawo jeling udah. Betina ngono. Dadi nak murid-murid ayo nak betina ruame. Farroha yufarihu tafrihan ngono betina. Sing repot nek mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah, iku sangi ini mesti London mergo. Ayo tasrifan terus kena mu'tal apa muduaf. Wes mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartad, apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartad apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka mati irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo harfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartadu berarti macane lam yartada, perkarane mudo. Ya aku bedino sorokan mesti banget alime ora ada. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtadda yartaddu ono lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nak doane ya tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim mau kepen isin. Ya biasa cobaan tak konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin aja. Rasa yo. Kenalnya mau penisin. Wisan mus, biasa khotbah, jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane bencah cili-cili wae sorokan bae aku. Bencah ahli aja. Salah yo pantes. Yo tahu kalau parani kiai wis bagus wae ben sorokan wis ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Masalah iki salah nomor ketua, Mbah. Mata ada wong tenan. Iki lho nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratnya itu kudu muridnya sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B, ajane ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Bisa Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso tekan guri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i wajib kok pol guri. Tersusul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hada, kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rontok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rada mangkel bocah iki piye. Dia pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi aman anta? Kamu orang mana?" "Min fatah Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Orang siapa lo macam roh terkipe, pasti kau nak kowe kan diapal. Semenjak itu terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nuron fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih, saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus. Beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya ada sowan. Di Langitan ya pernah saya ada sowan. Karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, adalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kersa nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan nulis kitab.
Nah, akeh tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun terus disuruh baca terus ya sudah terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo mboten masalah. Nara gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mules nyate klathak alhamdulillah bar ngaji. Sekono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji lho bos pokoke ngaji niku kudu enak. Lah yen nerang nopo gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Murid aduh ngene iki. Agar kon nerang wong liya seribet tak ifel. Takok barang. Ayo kelakuan ngono to, coba. Kak kelakuan ngono to. Milih nerangno apa milih ngekek file? Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu, Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu khatam muwatta, beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak. Sangu dene. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Gane senenge aku kowe hafal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nanti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong top tersinggung tuh, kita ya doa. Sekali harga diri. Malah ini kalau gojol gak haram, karena wis gojol ora harga diri ya santai. Saking api hati ini menurut, jadi gak gampang gelo. Kolbin Salim, jadi di sini jenenge ngaji, ya ngono iku apik. Jadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Jadi ketemu ya cepet banget. Ya, akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takdir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekip rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nek aku misalnya bengi buat rekip rofa kok Mbah Mun mau cejer, berarti tekem sik kuali. Rofa kok mencolot cejer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi maca min. Itu kan terlalu. Man manane wong, min iku dari kan. Kacake yo kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo padahal tulisannya habatun biji makanya jadi guyonan salah titik jadi mati ono murid tuh goblok kira karuan dikandani guru nih habatun sauda dawaun mingkuli jadi biji hitam ikut dawaun mingkuli cinten apa kita pede ini hayatun sauda dawaun akhirnya gue ulo ireng. Lah sing sini aku kobra. Oh, wong ijazah dene kitab apa? Hayatun sauda dawaun min kulita. Jadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dene dhewe nyekel ngobat to. Dene kan ora kepikiran nek iki beracun wong dene kitabe obat. Nah hayatun iku obat cekel dicokot ya wis takobal wa minna minna. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Ya salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dene hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Iku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu lho no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinan ya. Golek isin yo haram.
Rasa semari perkara tok wis. Malah. Kau usah aja enggak. Ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno apa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? Swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale ke swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mas mlebu swarga glundeng. Kenapa kan mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabe jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong mlete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh belajar li ihya'i ulumuddin murid-murid agamane pengiran. Nah ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Ini segitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkur sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat mana nih rasa jam, mau sama mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin itu saat jamku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Masa Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam sama dengan situna daqiqah berapa? 60 ya ora ono Nabi dadi saat itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten. Bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fine akeh. Tambah ulama maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi ora ulama. Malah penampilan bareng dipikir